zoo siab peb tau sib ntsib. Tiam sis nej yuav tsum qhia nej hais tias nej yog tus niam dab tsi na. Hais. Ok, niam Nyuab xeem dab tsi na? Ho tus no ne, tus thib ob ne? Niam Vam Khwb. Ho no ne? No ne? Zoo siab na. Zoo siab hnub no ntev ntev lawm es lawv tau tuaj sib ntsib na. Qhov no nyob hauv teb chaws Amelikas na. Es lawv cov viv ncaus tau sib ntsib hnub no lawv zoo siab ib leeg ib poom npias ntawm tes na. Es ho ua kev zoo siab na. Ok, li ntawd na, zoo siab ntsib nej li ntawd os. Zoo siab lawm, txiv laus Nom Vaj lub pas ntses na. Tsis yog pas ntses, pas dej da. Siab siab lawm nquag nquag lawm muaj taum tib si na. Taum zoo cuag li na. Lub tsheb no yog Xyooj thiab niam Xyooj nkawd lub na, niam Xyooj Vaj uas nyob nram peb zos na. Ho lub tom ntej yog kuv txiv laus thiab niam laus nkawd lub na. Yog Tswv Hawj thiab niam Tswv Hawj nkawd lub. Lawv tuaj txog Amelikas teb lawv muaj tsheb tsav tas li na. Nej saib na, zoo li no. Lub no yog Tswv Hawj lub na ho. Lub no yog Xyooj nkawd lub na. Zoo nkauj kawg thiab na cov tsheb no. Nej saib na, teb chaws no tshav kub tshaj plaws kawg, cov nyom no niaj hnub ywg na, nws tuag daj rhuv no xwb na, teb chaws no tshav kub tshaj plaws na. Saib, saib seb cog poj qaib zoo na, teb chaws no cog ntau ntau, cog muag lawv laib nyiaj na.